Ya, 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 ya
Pues por ser hijo del Chapo me agarraron en Guanajuato sin tener una razón.
besaran, los que no me han de tratar. Y a donde me les presento mi estampas y hace notar, para mí eso ya es normal. Saben quién soy y de dónde vengo yo, pero si me aprecian mucho no es por lo que han de mirar, no miran mi prioridad. Ruido, compadre. Santa Cocina. En vivo, compadre. Me he de cuidar con buena seguridad, también con mi 38 super del Águila Real y cintura de cargar. Me gusta portar una regadora para bailar todita la noche entera, y las cachas de pantera a veces han de brillar. Hay que tomar cerveza, whisky, champagne, con el pan o con el trébol, dos compadres, el buen sincero, si el divino ha de faltar. Con mi hermano siempre estaré hasta el final. Me apoyo siempre. Otros traen carros del año,
Muchos arriesgan su vida si el regalo sale caro. ¿Y le va con Pagavino? Se dio cuenta Barbarino de un acérrimo enemigo. Era el que más le estorbaba, que le impedía su camino. Iba a rifar. ¡Dale, compa, nano!
Vamos a entrar nosotros, Karim. Vente, Karim. Vamos a amarrar ellos, ¿no? Claro, van a amarrar. No le pegue, Pancho, no le pegue. No le pegue, Pancho, dile que traete ahí. La paleta con él, ¿no? Muchos piensan que yo soy el de la foto. Si preguntan a la gente se hacen sordos. Me da risa asumir que sé mi rostro. Nunca van a conocerme, solamente en el nombre y el apodo. Y jamás me les escondo. Fui famoso en el año del 80. De Colombia transportaba mucha merca. Pero la muerte y la envidia siempre llegan. Una cirugía me cambió la vida, pero fue mi despedida. Y también nació leyenda. Hay un coronel que era muy mentado, pero no era militar, fue heredado. Se salió del rancho Canelas Durango y en Zapopan tiroteos en la prensa publican que lo mataron. Pero nada confirmado. Es el doble S, compadre. Desde niño trabajé en la agricultura, pero esa vida no te deja fortuna. Decidí darle vuelta a la moneda. Con Bernardo Montes, bancadillas y dice yo mi carrera. Hoy soy dueño de la empresa.
nombre. Yo salí de Puente Grande, 100 Forbes, 5 millones pagan por dar informes. Primero que miré, nomás al abrir la puerta, fue que
el hermoso par de piernas cubiertas por medias. Desde un banco de la barra lanzaba miradas tiernas, prometiendo con sus ojos noches de pasión eterna. Era una mujer extraña, se veía cara su ropa. Me acerqué y le dije, hola, ¿puedo invitarle una copa? Ella dijo al cantinero, un champaña por favor. Y yo dije, a mí un tequila, pero que sea del mejor. Ella llevaba medias negras, eso bien me acuerdo yo. No le dije bailamos, dijo claro por Dios. Su cuerpo pegado al mío, la sangre me alborotó. Y después de dos canciones en la boca me besó. La pasó los borrachos, compadre. Puro doble ese cobrón. Tomas le sonaban los
tacones, la güera traía un vestido y la morena pantalones, escuchaba corredores. Entraron al antro muy dispuesta, le tenía la mesa puesta, bucanitas y cerveza, iban a empezar la fiesta, sin importar lo que cuesta, se van hasta que amanezca. Era dame la bolsa de fresa, al vino ponle cereza, voy a pedir una pieza para olvidar las tristezas, billetes en vacas gruesas, en las bolsas de las viejas gordas eran las cabezas. ¡Vámonos! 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 ¡Vámonos!
Sierra de Sonora. Me curvamos a brindar por los que estamos presentes y por los que ya no están. Saludcita, compadrito, y que no se nos haga vicio. Hay que seguir trabajando para darnos estos lujitos. Al cabo que aquí en el jale pa' todos hay soleceto. No se cansa el caballito por las 10 de la mañana. Yo toda la noche corriendo. Hombre, se sigue firme, aunque lleva como tres. Y si llega a faltar algo, le marcamos al pariente. Por eso no me preocupo, mi caliente no se atiende. Que no se acabe la fiesta, acabo que ya de muerto no me llame el pez. Aunque le hemos visto ser que todavía no nos alcanza. Ya será cuando Dios quiera, pero mientras a gozarla. Ya son las 3 de la tarde, a seguirle a la resaca. Thank you.
De morro le salía el toro, sabía muy bien a lo que le iba a entrar. No la pensé ni dos veces cuando decidí en ese desierto cruzar. Siempre recuerdo esos tiempos, cuidaba ganado junto a mi papá. Me dolió dejar el rancho, dejar mi familia y tener que cambiar. Empecé de mero abajo, soy de gente humilde, no voy a negar. La suerte traigo conmigo, el viejo ya sabe de lo que he de hablar. Mucha cabeza, trabajo, planeando y pensando.